Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bẹdẹ nẹ, Ẹdo. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Wa bọ owiẹ o, wa bọ avan o, wa bọ ota o. Dọmwadẹ ẹvbo, dọmwadẹ ẹvbo ne dọmwadẹ ghẹ ye. Igiotu wa hia o. Ma vbe kpọnmwẹ Osanobua ghe vbe rhie adagbọn ima vbe sẹ ẹdẹ nẹ. Ẹhẹn, ma rre o, ma do dọghẹ tọghẹ do. Ibota ọghe do ẹre nọ. Wa gie ima ya fẹ tota o. Amaga ni baba ya tota, ne amaga ni yeye ya tota. Ma koko ta kugbe ne ọ i sẹ egbe ọghe ẹdẹ nẹ. Ekhẹn ne ima gba ru ẹmwẹ edian. Te ima ghe Rita, sẹ ẹmwata, Enabulele, ọ bokhian o. Ọ bokhian o. Ẹhẹn, avbe iro mwa ya fẹ dọma rre, wa la rre o, ugie sẹ ẹre. Ma do tọghẹ do. Ẹhẹn, de owa hia ma, de odẹ hia ma. Avbe baba vbo, de iran ma, avbe iye vbo, de iran ma. Ẹhẹn, wa ku yọ o. Ma rẹn wẹ okuo rre uhunmwu otagbọn. Ma vbe yin Osanobua ne ọ la ne ọ mu okuo khian rre ne ima. Okuo Imosi, ẹvbo ne ọ khọn ku iran miẹn ọre ya ru ọghe ne ẹgbẹ iran. Ma ne vbe khọn ku ọ vbe mwẹ eke ne vbene ya sẹ ọmwa egbe hẹ. Wa rhie erhunmwu gie Osa ne Osanobua miẹn ivbi ẹfan vbe ni rre ẹvbo ebo vbe odọ Ukraine kevbe Russia. Ne ọfumwegbe Osanobua gha rre agbọn. We welcome everyone to our program of today, the Edo Folklore Gathering. We greet you all. Let us be seated and let us listen and participate in the program of today. We know that there is war somewhere in the world. We will pray that God may bring the war to a stop, to a halt. so that there will be peace in the world. We need to spread more of the love of God, that there may be peace among men. So we'll pray now to start. Ọ ya ne erhunmwu na ya suẹn o. Nọyaẹnmwa Osanobua ne ọ ye Ẹdo. Osanobua ne ọ kie ẹdẹ nẹ. Ma nẹ do, ma rhie ekpọnmwẹ kevbe oro mwẹ ne uwẹ o, rhunmwuda wẹ Osanobua, wẹ ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Akhara wẹ, ẹrinmwi ya fẹ na gba. Wẹ si ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Ma vbe ya ru emwi, ma vbe ya ru ebota ọghe Ẹdo. Emwi ma do ru gie ima rẹn ya ru. Ma vbe miẹn, ma rhie vbọ, ma ya yin ẹdagbọn mwa. Okuo rre agbọn, Osanobua ne u do lahọ, gbe obọ rre vbọ yọ ne okuo fo. Ne ivbi uwẹ miẹn eke na vbe miẹn ọfumwegbe ọghe agbọn na. Ọlọghọmwa agbọn ọ bun gbe o. Ọlọghọmwa agbọn ọ bun gbe o, Osanobua. Lahọ rhie ọfurre ye agbọn na, ne ọ gie ivbi uwẹ yin. Wẹ rẹn emwi hia fẹ dọ rre agbọn. Rhie iyobọ ma o, wẹ ma mudia khẹ. Eni ma ru ẹdẹ nẹ na gie ẹdin odẹ ne ima o. Ehia fẹ ma ne ima vbene ọ ma, ọ ghi ma nẹ do. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn. Ekhẹn ni rre owa, ẹvbo ni bun wa rre banbanna banbanna. A rhie ehan rre vbe odọ. Ẹhẹn. Ekhẹn ni rre ne ima gba vbe ru, wa bo khian o. Ẹhẹn. Ọtẹn ima sister na gbelele ọre nẹ, ọ bo khian o. Vbe erha vbe emwa o, Ẹtiosa. Ẹtiosa TV, ọ bo khian o. Mama wan vbe rre dẹ. Wẹ sẹ na vbe rre na o, ọ bo khian. Ẹhẹn, ovbi erha mwẹ vbe rre o, Henry His. Ẹhẹn. Ọ bo khian o, brother Henry. Ọ bo khian o. Kpọnmwẹ Osanobua vbe sẹtin rre. Avbe iho mwa ni kẹ wa tie iran rre o, a sobọ egbe. Na ruẹ na, ọ vbe loghan na ka ru, sokpan uviẹn ọkpa ẹ ye vbe nọ. Ibota, Ibota ọghe Ẹdo, Ibota Edo Folklore Gathering, folklore for Edo people. Join us to celebrate folklore for Edo gathering. When we talk about culture, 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 these are important part of culture. Folklore, stories, mythology, symbolism, cultural values. Come today. Ibota ọghe Ẹdo, ya kha na, ẹghẹ ne Ẹdo ya rrie Ibota, na vbe gbe ido na sa, na sa ẹre. Kevbe eni Ẹdo, kevbe ekhara ọghe Ẹdo, ehia nọ o. Ekhara ne ima gbẹn yan erha ima ghẹ Doctor Samuel Osagbọvo Ogbemudia. Eba gha tie ẹre na, wa gu zẹ nọ dee nọ. Rhunmwuda ọ vbe sẹ ukpo nẹ na ya ye ẹre. Erha ima ni ghẹ Doctor Brigadier Doctor Samuel Osagbọvo Ogbemudia. Emwi ne ọ ye vbuevbu. Ibota ọghe Ẹdo a rre na o. Ne ima ka ru kẹdẹrriọ, a dee gbe ye vbe nọ, sokpan ọ vbe lughan kherhe, vbene ọ na rhiẹnrhiẹn. Wa bo khian o, Imafidon bo khian o. Ẹhẹn, Ẹizẹvbogie ọ bo khian o. Wa ko yọ, Ẹtiosa bo khian o. Today's presentation, Edo names, Edo nicknames, Edo titles, nouns and pronouns. Yeah? Edo names, Edo nicknames, titles, nouns and pronouns. So we'll be dealing with names. Today we are taking it further to nicknames. Not only nicknames, but titles. We're not talking about big, big titles like chieftaincy titles. No. We're not talking about traditional titles. No. The titles of life that appear within the roomage of names. Yes. Yes. Then we have nouns and pronouns that allude to names. Yes. Yes. So we are going deeper and deeper. Join us in sharing these great treasures of Edo culture. Ukaẹmwẹ, Ukaẹmwẹ ọghe ẹdẹnẹ, eni Ẹdo, ovan ọghe Ẹdo, irhiegie ọghe Ẹdo, evba ya rẹn ọmwa ọghe Ẹdo, emwi khọ ọmwa, emwi khọ ọmwa ọghe Ẹdo. Oko! Akokhian, Ayegbekian, eni Ẹdo, ovan Ẹdo, irhiegie ọghe Ẹdo, evba ya rẹn ọmwa ọghe Ẹdo, emwi khọ ọmwa, emwi khọ ọmwa, emwi khọ ọmwa ọghe Ẹdo. Wa i mu egbe o, avbe ọmwa ne ima gba ruẹ, wa mu egbe o. Eni kẹkan, eni kẹkan, ẹ ma ta, ẹ ma ta kpa kẹdẹ ra dee, ọ vbe gberra vbe ẹre na. Na do ghe ima ne ọ zẹ Ẹdo. He, wa mu egbe ra? Ẹhẹn. Ọbokhian o, Lady E, ọbokhian o. He, he, a mu egbe o. A mu egbe o. Wa do keke o. Wa do keke o. 10 minutes past 1. Okay. So we want to spend 1 hour. So by 10 minutes past 2, we want to round up. Ifuẹngbe a gberra ọghe ọkpa. Ọ rhie ifuẹngbe a gberra ọghe eva. Ọnii ma ta ẹre nọ ghẹ na. De, wa mu egbe a, eni Ẹdo, O kevbe Ọ, ẹ i ma ye na. Wa ye rre a, udu a nọ gberra. O kevbe Ọ, ne a ya suẹn ọnrẹn vbe eni Ẹdo. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Wẹ gbẹn eni na, a rhie eni nuẹn ne ugbẹn o. Wẹ gbẹn eni na, eni ne a rhie nuẹn ne ugbẹn, ugbẹn ne a ghẹ do wa gua gbẹn, ọnii a ya suẹn ọnrẹn. Osa ya mwẹ ẹse wẹ ọbokhian o. Ẹhẹn, ọbokhian o. Asobọ egbe, asobọ egbe. Ọsẹmwẹ owa. Ọsẹmwẹ owa. Gbọn o. Gbọn ne u tama na ghẹ re. Ọsẹmwẹ owa. Vbene a wa tae ni, ọ wa gbẹn ra, vbene avbe baba ya tae. Eni nọ, eni Ẹdo. Ọsẹmwẹ owa. Ko ẹgiẹgiẹ. Asobọ egbe. Abiọmọ. Abiọmọ. Ọmọ ni, a i wan rẹn la owa. A i do wẹ izọmọ. Ẹdo na wẹ ọmọ na ọsẹmwẹ owa. Ke ọmọ na ke iye ne ọ biẹ ọre, ehia rre owa na na wẹ izọmọ ni. Ọnii do te ọsẹmwẹ owa, ọsẹmwẹ owa, ọsẹmwẹ owa. Going ọkhian o. A ghi rẹn, going ọkhian o. Ehe, going ọkhian o. Going rre nẹ. Going isẹn, going, going, ho, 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 going, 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 gone. Ọsẹmwẹ owa. Tama. Ọsẹmwẹ owa, ọ si ẹ vbe owi a. Ọ si ẹ vbe owi a. Ọsẹmwẹ owa. Ẹhẹn, emwa eso gha vbe gbẹn ọsẹmwẹ owa. Ẹhẹn, vbene ima ya ta vbe ni, ẹ i ma wẹ na gbẹn, ọ vbe gba vberriọ o. Ẹhẹn, ọ na wẹ ọsẹ mwẹ owa, ọ vbe gba vberriọ, ẹre vbe a guan. Sokpan vbe a i sẹ ni ọsẹ mwẹ owa, ẹ wa nọ. Avbe erha ima rhie ẹre ye uwẹ, ẹ o. Ẹhẹn, a i gbe, a i gbe. Ko, a i gbe. Henry Izamogie, ọsẹ mwẹ owa, ọ gbe, ha! Ọ gbe, ọsẹ mwẹ owa, ọ gbe. Lady E, ọsẹ mwẹ owa, ọ ye kherhe baku, ghẹ, Lady E, ghẹ o. Ọ si ẹ, vbe owi a, ọsẹ mwẹ owa, mwẹ owa, ẹhẹn, mwẹ owa, ọsẹ mwẹ owa, mwẹ owa, ẹhẹn, odẹghẹ. Ọ si ẹ vbe owi a, ẹhẹn, na bulele. Ọsẹ mwẹ owa, ọ gbe, vbene ima ya guan vbe Ẹdo wa ta, ọsẹ mwẹ owa. Sokpan ma ta, ma tie ẹre vbene, ma i ta vberriọ, a wa ta fua. Ẹhẹn, ọsẹ mwẹ owa. Sokpan vbene Ẹdo ya guan, ẹ, ugbẹn ni owa gbe, gbe sẹ owa. Ẹtiosa, ọsẹ mwẹ owa, ẹhẹn, ọsẹ mwẹ, ọsẹ, ọ kẹkẹre, unu gbẹfo. Ghẹ o, ọ si ẹ, vbe owi a, ẹhẹn, ọsẹ mwẹ owa, ẹhẹn. Ẹ ya yi wẹ, wa hia, ọ te wa kẹkẹ ne ọ wa gbẹfo, ọsẹ mwẹ owa. Obọ wa kpobọ nian o. Ọsẹ mwẹ owa, ọ ni rhie ma ọmọ na, ne ima biẹ na, ọsẹ mwẹ owa. Ọ sẹ egbe ọsẹ mwẹ owa na, ẹ wa ọmọ ọkpa, ke irẹn ke iye ne ọ vbe biẹ, ehia wa si ma owa. A dẹghe, ẹhẹn, ehia si ma obọ. Ẹhẹn, ehia, ọ gu ma dia o, isẹ. Ọ vbe dee o. Okundaye. Ehe, Okundaye. Ohoho. Okundaye. Ẹhẹn, Aviasogie, ọ bokhian o, ko yọ. Ma gbẹn ọkpa nẹ, ọsẹ mwẹ owa ma gbẹn na, ne ọ sẹ egbe Okundaye. Vbe a ya kha? Okundaye, vbene a wa ta ni, erriọ wa gbọn. Erriọ wa gbọn. Okundaye. Ifuanma ọkpa nọ o. Gori ọ khian o. Gori ọ khian o, ọnii eva. Gori ọ khian o, ọnii eha. Gori ọ khian o, ọnii ẹnẹ. Gori ọ khian o, isẹn. Gori, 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 gun. Okundaye gọ. Eo, erriọ nọ o, wa ta o mu o. Wa ta o mu o. Okundaye. O K U N D A Y E. Oko. O K U N D A Y E. Okundaye. De nọ okun, okun, ọ ẹrinmwi. Wa sẹ ẹzẹ, ẹzẹ nọkhua nẹ, ne ọ rre Eko, ọnii ẹzẹ ne ọ rhie okun, okun nọ, evba ni, ọdọ ni ọ wa rhie ẹrinmwi, a dẹ fo wọn. Ẹzẹ ne ọ rhie okun. Ẹhẹn. Okun, ọ da ye. Okun, ọ sa agbọn. A ye ọ agbọn. Ọ ye ọ agbọn. Okun, ọ kọnkọn sẹ agbọn. Ẹhẹn, emwi ọ kọnkọn sẹ agbọn. Ẹhẹn, O K U D A Y E. Okundaye, a i gbe. Iran hia wa gbe o, a dẹghẹ. Ẹtiosa TV, Okundaye, o, ye emwi ọkpa kan ya back. Okun, un, N, N. N, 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 letter N. Okundaye. Ẹhẹn. Henry Ezemogie, Okundaye, ọ gbe. Ha! Ọmwa, Asamọta. Nabulele, Okundaye, gbe. Ọviasogie, Okundaye. Oh, ẹ da iye, ọ da ye, ọ da ye. Ọ kọnkọn sẹ agbọn. Okun, ẹrinmwi, ọ kọnkọn sẹ agbọn. Okundaye, ẹhẹn. Lady E, Okundaye, o, Okundaye, okun, okun. Ẹhẹn, ọ da ye. Imafidọn, okun da ye ugbẹe. Vbiẹsogie, wẹ dẹ gbegbọn, okun da ye ugbẹe. Ẹhẹn, Idemudia rro o. Ọbokhian Idemudia, koyọ, koyọ, ẹmwẹ mwẹ wa da mwa, ma ma miẹn uzọ ne ọ gberra, kevbe uzọ leva. Ọbokhian o, de emwi ya ma. Ẹhẹn, do wa ma, do dẹ ma. Ẹhẹn, eni, ọ ghẹ do ma ya suẹn ẹre na o, ma i do la ovan kevbe erhiegie. Ẹhẹn, okun da ye, Idemudia, okun da ye ugbẹe, ugbẹe, wa kpe obọ ne egbe uwa, ẹvbo ni bun wa gbe, howo, okun, ọnii ọre ẹrinmwi. Ẹzẹ ne ọ rhie okun, ẹzẹ ne ọ rre Eko ni, ne ọ rre Eko, ne ọ rre Warri, okun ọ rhie, ọ ẹrinmwi ọ wa rhie. I Akharosa ọ rhie. Ọnii ọ sẹ agbọn. A ye nọ agbọn. Ẹhẹn, eke na miẹn a ye, uwẹ gha agbọn ya kha. Ẹhẹn, okun da ye o. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Osa deba mwẹ. Osa deba mwẹ. Giẹgiẹ o. Giẹgiẹ o. Ifuẹn ọkpa, okhiọnmwẹ ifuẹn, okhiọnmwẹ ma rriọ. Osa deba mwẹ, vbene a wa ta ni, erriọ wa khian. Fiu. Osa deba mwẹ. Osa deba mwẹ, eni ọ ghẹ do na tie o, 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 ẹ ma gbẹn kẹdẹ ra dee. O kevbe ọ. Ẹhẹn. Osa deba mwẹ. Goyin owo. Goyin eva. Ẹhẹn, ẹhẹn. Goyin eha. Ẹhẹn. Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo. Goyin enẹ. Ẹhẹn. Goyin ọkhian o, goyin ọkhian o, goyin ọkhian o, goyin, goyin, gọọ. Ta mu o. Osa deba mwẹ, O C A D A B A V Ẹ N. Ọ wa la fo. Ọ wa la fo. O C A D A B A V Ẹ N, Osa deba mwẹ. A gha gbe. Solomon Demudia, Osa deba mwẹ. Gbe! Ẹtin Osa TV, Osa deba mwẹ o. U ye emwi ọkpa ba ku ghẹ. Mwẹ, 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 mwẹ. Ẹ wẹn, ẹ o, ẹ wẹn. Mwẹ, mwẹ, M W, M W, mwẹ, mwẹ. Ẹhẹn, dẹghẹ, ọ yọ ni ba ku wa. O, Ọviasogie, Osa, Osa deba mwẹ, e o, Ọviasogie, u na rhie a ye evba, a rre emwa na o, ẹ nọ, Osa de, ọ deba, ọ daba, ọ deba mwẹ, ma bẹghe, uwẹ khin gbọn, wa khin gbọn. Nabulele, Osa deba mwẹ, ugbẹe, Lady E, Osa deba mwẹ, ugbẹe. Ugbẹe o, ọgbẹe. Lady E, ko yọ o. Wa wa vbe gbọn, ẹvbo ne wa gbọn, ọ bu sẹ, iya, ọ ye vbe ẹvbo hia wa gbọn. Wa kpobọ nian o. O, yo, eni eha nọ, ẹ ma gbẹn ẹre na, Ọsẹmwẹ owa, Okundaye, kevbe Osa deba mwẹ. O, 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 ẹ ya khin. O ni ọ ma fo, ma rre ru a nọ vbe dee. O ni a vbe dẹgbe mu ẹre. Ẹhẹn. Ẹ na, ma rhie etẹ, vbene ma ka tama, vbene a ya ru emwi na na. Victoria Erabọ, ọbokhian o, ma rhie etẹ. Ne ima rhie etẹ, ọ wa rhiẹnrhiẹn kakabọ. Ẹhẹn. Eni Ẹdo, emwi eso rrọọ vbe Ẹdo, ọmwẹ ne a tie ẹre, ẹre ne a khuẹnniẹn o. Sokpan ọre ẹre ne a tie emwi ni, na ovan na mu ne emwi ni, ọ i rhie gie ne a tie emwi ni. Ukpo eso rrọọ ne ọ mwẹ ni, ne ọ mwẹ rhie gie. Dẹghẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, erriọ nọ o, wa miẹn hia ban, ọ de o, I gha gie ẹre, wẹ i tobọ uwẹ do ru ọnrẹn, I gha gie ẹre ne u miẹn eke na rẹn. Ọ mu egbe a, ẹgiẹgiẹ o, ifuẹn ọkpa nọ o. Ghẹ o. Ọmọ ne ọmwa biẹ ẹre, ọre ọmọ, wa, wa, wa. Ọmọ ne ọmwa biẹre ọre ọmọ wa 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 wa. Ọmọ ne ọmwa biẹre, de uwẹ na biẹ ọmọ. Ọmọ ne uwẹ biẹ ni vba ibe da tie ọmọ wa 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 wa. Ọmọ ne ọmwa biẹre, ọmọ wa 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 wa. Ọmọ bẹghe, gie ẹre ẹdinmwi o. Ọmọ ne ọmwa vbe biẹ, ọmọ na kha na. Ọmọ ne ọ tuẹn biẹ, ọmọ na kha na. Ọmọ ne uwẹ biẹ, ọmọ ne ọmwa biẹ, ọmwaikọmwa nọ, ne irẹn wa biẹ ni. Ọmọ, he, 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 he. Ho! Ẹdo asọbọ iwe. Ọmọ ne ọmwa biẹ, vbe a tie ọmọ ni vbe Ẹdo. Ho! Vbe a tie ọmọ ni vbe Ẹdo, ọmọ ne ọmwa biẹ. Ehe. Yo, ọmọ ne ọmwa biẹ. Vbe a tie ọmọ ni, vbe Ẹdo a tie ọmọ ni. Ya vẹ ne ọ khọn ẹvbo ebo na biẹ, ọ khọn iyeke ọmwa na biẹ, ọmọ ne ọmwa wa biẹ, ọmọ ni, ọmọ, ọmọ wa, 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 wa. Hoo! Asọbọ egbe, asọbọ egbe, ọna Ẹdo na kha. Hoo! Ọmọ ne ọmwa biẹ, ọmọ ne irẹn wa biẹ, ne ọ wa tobọ ẹre wa biẹ. A tie ọmọ wa, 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 wa. Asọbọ egbe ko. Wa rhie igho rre o. Eni wan, wa mu igho rre na mu yọ, na rhie eni emwa ne ọ gbe, ne ọ gbe. Ẹdo ni rre owa. Ọmọ ne ọmwa biẹ, vbe a tie ọmọ ni. Ha? Vbe a tie ọmọ ni, ọmọ ne ọmwa biẹ. Goi ọkhian o. Goi eva. Goi eha. Goi enẹ. Goi isẹn. Goi, goi. Gọ. Wa ya ta omu. Kevbe rre owa, kevbe rre odẹ, wa ta omu. Ọmọ ne ọmwa biẹ ẹre ọre ọmọ iwu. Ọmọ iwu, ọmọ iwu, ọmọ iwu. Ọni ọmọ ne ọmwa biẹ ẹre. Ọmọ iwu, iwu, uwu ẹko, ọghọmwa, ọ ke ladian, ọmọ iwu. Ọni ọmọ ne uwẹ biẹ, ọni ọmọ iwu, ọmọ iwu wẹ nọ. Iye, ọmọ iwu ọre erha mwẹ na, erriọ wa nọ. Ọmọ iwu iye mwẹ na, erriọ wa nọ. Ai, iwu, ọni ẹko, ẹko. Ẹhẹn, ẹko na rhie ba yi o. Ẹko ne akhuọmọ, iwu, egbe ọmwa, wa, ọ kpe egbe ọmwa, ọmọ do la ladian. Ọmọ ne ọ ka gu ye ladian, egbe okhuo ni, ọ ke ladian. Ke egbe okhuo ni, ke egbe erha, ọ ke ladian. Ọmọ iwu, oko mwẹ, Ẹdo. Aigbẹe. Aigbẹe. Ya. Ebo vbe rre o. A wa khama iran ni akpa vbe odẹ rre o. A na khin. Iya, oko mwẹ. Ẹhẹn. A ghi rẹn ọnrẹn. So, Idemudia, ọmọ ẹko, ẹmwata nọ, ọmọ ẹko gele nọ, but u ma gbe ẹni ma tie ẹre. Ovbi Asogie, ovbi mwẹ, ẹmwata nọ, ovbi mwẹ, ọ tie ẹre, ọni ma gualọ na. Yes. Ọmọ rhie agbọn, dọ ma ta ẹre. Na bulele, ovbi mwẹ, erriọ wa nọ, ovbi mwẹ. Avbe iye ima wa tie ovbi mwẹ. Tiosa, ọmọ ẹgbẹ, erriọ nọ, dọ ma ta ẹre. Lady E, ovbi mwẹ, erriọ ma ta ẹre. Tiosa, ọmọ ro ovbi iye, ọ mu ka otọ ni udu anọ gberra. Ọmọ ovbi iye, ọ dọ ma ta ẹre na o. Ẹhẹn, ma fi dọn. Oh, well, this one hard o. Erriọ wa nọ. Ọmọ iwu, ọmọ iwu nọ o. Okay, iye ni rhan wa o. Do wa dẹghẹ nian. Ima, odọ ni ma gbẹghẹ na o. Ẹhẹn, ọmọ iwu. Ẹ ma tie ọmọ ne ọmwa biẹ. Ẹhẹn. Uye kọ wẹ winna, odọ ma gbẹghẹ na o. Odọ ma gbẹghẹ na o. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. He, he. He, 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 he. He, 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 he. He, o, o, o. Ọ vbe dee, ghẹ o. Ẹ o. Ẹhẹ, oyama. Ẹ o. Ọmọ ne ovbi ọmwa biẹ ọre. Erriọ wa nọ, u ye ẹkpẹn. Erriọ wa nọ, uhunmwu ma ka hin gbọna dẹ ma miẹn. Ọ dinmwi gbe. Wa ghẹ o, ọmọ ne ovbi ọmwa biẹ ọre. Wa i tie ọmọ ne ovbi ọmwa biẹ. Ovbi uwẹ a biẹ ọmọ, wa i tie ọmọ ne owẹ biẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ehe, wa de o, Ẹdo, wa la rre o, he, asọbọ ye egbe, asọbọ ye egbe, asọbọ ye egbe, ho, ọna Ẹdo na kha, ma miẹn, Ẹdo, eya, eya ma Ẹdo, yẹn vbe ghe Andra Amato, ọ wo ya ma, Andra Amato, ọ wo ya ma, yọ gba, ehe. Ọmọ ne uwa biẹ ni ọ miẹn iwu. Sokpan ọmọ ne ovbi ọmwa biẹ ọre, eo. Goi ọkhian o, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi gọn. Gọn, ta unu. Ọmọ ne ovbi ọmwa biẹ ọre, eyẹ. Eyẹ nọ o, eyẹ, eyẹ, eyẹ. Aigbe. Hey, Brandy Rama, ọbokhian Brandy Rama. Eyẹ ọgbẹe. Hai! So, but dem eyẹ ọgbẹe. Any he is eyẹ ọgbẹe. Na bele eyẹ ọgbẹe. Ima fi dọn eyẹ. Ima gua gbọn, ima fi dọn. Je rọ. Eyẹ ọgbẹe. Ọviasogie eyẹ ọgbẹe. Ẹhẹn. Ẹtiosa. Eyẹ mwẹ, ẹhẹn, o ta gigbe wẹ, ọgbẹe, eyẹ, eyẹ mwẹ, ọgbẹe, Lady E, eyẹ, ọ ye vbene bu gbẹn, ma miẹn do, u do wa miẹn do, wa kpo obọ rẹ do. Ẹdẹ ni ro wa, ma miẹn, emu aro de, ima mwẹ ni ne ọmọ ne ovbi ọmwa biẹ. Ima wa din, ima wa din, Ẹdo wa din ni, ọna ghẹ do. Ọna ghẹ do, ọna ghẹ do. Eke Osagha, ọbokhian Osagha, ọmọ ne ovbi ọmwa biẹ vbe a tie ẹre, eyẹ. Ẹhẹn. Asọbọ ye egbe, ọ vbe do, ọ vbe do, ugie orhiọn mwẹ wa winna, aghodo, orhiọn mwẹ wa winna, a rrie odọ. Na, odọ ni ma gbẹghe o, ma gbẹghe, oho, gie orhiọn mwẹ winna, a rrie odọ o, ima fi dọn. Ọyọrọn, atọ, ta o, Ẹhẹn. Ẹko, ọmọ ne ovbi ọmwa biẹ a tie ẹre, ọmọ ne ovbi ovbi ọmwa biẹ a tie ẹre, wa, wa, wa. Ne ovbi ọmwa biẹ a tie ẹre eyẹ. Ne ovbi ovbi ọmwa biẹ yi vbo. Ẹhẹn. Vbe do i tie ọmọ ne ovbi ovbi ọmwa biẹ. Ne ovbi ọmwa biẹ kha. Ovbi ovbi ọmwa. Ovbi uwẹ. Ovbi ẹre. Vbe do i tie ẹre. Ehe, Ẹdo wa bu iran rre o. Oko. Oko wa bu iran rre o. Oko. Ọmọ ne ovbi ovbi ọmwa biẹ a tie ẹre, ho, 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 ho. He, he, i, i, rọ, i, i, rọ, i, o, he, he, ha, ha, he, he. Goi ọkhian o, goi eva, goi eha, goi eha, goi enẹ, goi enẹ, goi isẹn, gọ. Afiẹgogo yọ nẹ. Woo! Ihiẹn hiẹn. Ma miẹn do rere ihiẹn hiẹn. Oko. Ai, yaba. Ihiẹn hiẹn. Oh, Ẹdo. Aigbe. Imafidọn. Ihiẹn hiẹn hẹn ghẹ o, Imafidọn. Ihiẹn hiẹn hiẹn hiẹn. Ihiẹn hiẹn. Ẹ o, ihiẹn. Ẹ o, no why there at all. Ihiẹn hiẹn. So, ma de mudia, ihiẹn hiẹn, ọgbẹe. ọ viọ Esogie, ihiẹn hiẹn gbe, Henry Ehi, ihiẹn hiẹn gbe, Enabulele, ihiẹn hiẹn gbe, Osaga, ihiẹn hiẹn gbe, Lady E, ihiẹn hiẹn gbe, Ọmọagbọn, ihiẹn hiẹn nọ o, ihiẹn hiẹn ghẹ, Ọmọagbọn ghẹ, ihiẹn ni, ihiẹn ni, ihiẹn hiẹn, oko, Ẹdo rhiẹnrhiẹn gbe, ọ hiẹn hiẹn. Ọmọ ne ovbi ọmwa biẹ, ọ hiẹn hiẹn. Ẹdo wẹ, okpia ni, ọ mu eyẹ nẹ, iye ẹmwata, ọ ni ye ma, ovbi ẹre biẹ ọmọ nẹ, a na tie ọ mu eyẹ. Ẹhẹn. Ovbi ovbi ẹre ghẹ biẹ, ọnii ọ mu ihiẹn hiẹn, ọnii ihiẹn hiẹn ọghe epa ni, iye ima ni. Ihiẹn hiẹn ne ogie ọmọ, iye, ovbi ovbi ọmwa gha biẹ, ọnii ọmwa ni mu ihiẹn hiẹn ne ogie ọmọ. He, oko mwẹ, ne ogie ọmọ. O, a i gbe yi. Iyo, ma ta nẹ ba emwa ne ọ gbe. Ẹhẹn, ẹhẹn, ihiẹn hiẹn. Ọkpobọ ne iran hia o. A miẹn Ẹdo rhiẹnrhiẹn, ma Ẹdo ma hẹ. Ne ọ lo gberra, ne u si agbada gberra, iran ma rẹn ighẹ Ẹdo mwẹ egbe vberriọ. Ẹ o. Ọmọ, orhiọn uwa, wa rhie ẹghẹ odọ ni, ọ ma he fo. Wa rhie ẹghẹ obọ ni o. Obọ ni na kha na, wa rhie ẹghẹ obọ, ọ ma he fo. Ghẹ ru ẹgiẹgiẹ o. Oyovbe na mu ẹghẹ rhia gbe nian o. Ọmọ ne ovbi ọmwa biẹ ẹre, ọre, wa, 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 wa. Hi, oko. Ovbi ọmwa, ọnii ọmọ iwu. Ovbi ovbi ọmwa, ọnii eyẹ. Ovbi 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 ọmwa, ọnii ihiẹn hiẹn. Ẹhẹn. Ovbi ovbi ọmwa biẹ ivbo. Iye. Ọmọ ne ovbi ovbi, ọmọ ne ovbi ovbi ọmwa biẹ ivbo, vbe a ghi tie ẹre, ehehehe, wa, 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 wa. Ọmọ ne ovbi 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 ọmwa biẹ ivbo. Ovbi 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 ọmwa biẹ ivbo. Goyin ọkhian o, goyin ọkhian eha, goyin ọkhian eha, goyin ọkhian enẹ, goyin ọkhian esan, goyin, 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 gọ. Esakpa ighede, esakpa ighede, E S A K A I G E D E. Emwa sẹ vbe tie esakpa ighodin. Ẹhẹn, esakpa ighede, esakpa ighodin. Esakpa ighede, esakpa ighodin. Avbe rẹn wẹ do vbe mwẹ egbe eni vberriọ. Ahan, ma miẹn. O, a i gbe. Uyigue, esaka ghẹ ghodi, ẹhẹn, owa ugbẹe o, ugbẹe o, ọ ma gbẹn si kẹkan, ugbẹe, ugbẹe, wisdom, wisdom, uyigue, ugbẹe. Imafidọn, esakpa odin, ugbẹe, ọ ma gbẹn si kẹkan, esakpa odin, ẹhẹn, uyigue odẹgbe gbọn, esaka kpa odin, okay, ugbẹe, Idemudia, esakpa odin, ugbẹe, okay, esakpa odin, ugbẹe, Henry Ehis, esakpa odin, ugbẹe, ugbẹe, Christian Vasuke, esakpa odin, ugbẹe, Asamọta, esakpa hiẹn odin, ugbẹe, ọ ma gbẹn kẹkan. Ẹhẹn, uyigue, esakpa odin, ugbẹe, ẹhẹn, Lady E, esakpa ghede, ugbẹe, ugbẹe, Ọmọragbọn, esakpa odin, ugbẹe, Osaga, esakpa ghede, ugbẹe, Imafidọn, esakpa ghede, ugbẹe o, ugbẹe o, esakpa ghede, eghodin, ọ eghede. Ma ni kisi isi, esakpa ighede ma tie. Ọ ese vbe uyoko nọ, esakpa ighodi. Ẹhẹn, eni divbi egbe wẹ do, esakpa ighodi. Hey, oko mwẹ. Ọkpobọ nẹ do. Oh, ẹmwata, a sobọ ye egbe. A sobọ ye egbe. A sobọ ye egbe ne imẹ ta na, wẹ rẹn ke na miẹn, wẹ rẹn ke na miẹn. Ẹhẹn. E baba ọkpa vbe ẹvbo ima. Baba ọkpa vbe ẹvbo ima, vbe ẹvbo ima Ẹgbozọmọ. Enọ, Oduwa, a tie Oduwa, baba Oduwa. Emwi ne ọ ye vbe ọ ghi mu gbe koko, gbe koko, ọ na yi ta wa, eko na sakua. A i kọlọ, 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 eso koko gberra gberra. Igho na vẹrriọ, ọ na wẹ a sobọ ye egbe. A sobọ ye egbe. Emwi ne ọ ye vbe. Okay. Tamu, ọ vbe vbe de o. He? Erha ne ọ biẹ erha ọmwa, ọre erha wa, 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 wa. Erha ne ọ biẹ erha ọmwa, ọre erha wa, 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 wa. He? Erha ne ọ biẹ erha ọmwa, ọre erha. Ebo a ma vbe rẹn ghẹ do vbe eni vberriọ. Erha ne ọ biẹ erha ọmwa, erha ọmwa, ọre erha ọmwa, erha ne ọ biẹ erha ọmwa vbo? Ọre erha wa, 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 wa. Goyin owo, goyin eva. Erha ne ọ biẹ erha ọmwa, eni wan ni rre, wa rhie iyobọ ne ima, wa rhie iyobọ ne ima. Erha ne ọ biẹ erha ọmwa, wa tie. Goyin eha, goyin enẹ, goyin isan, goyin, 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 gọ, ta umu. Erha nọkhua. Erha nọkhua, baba nọkhua. Erha nọkhua. Erha nọkhua, erha nọkhua, baba nọkhua. Erha, a, ni, ọ, khi, u, a. Erha nọkhua. Erha, a, ni, ọ, khi, u, a. Aigbe. Aigbe. Uyigue Wisdom. Erha nọkhua. Ọgbe Solomon Demudia nọkhua. Ọgbe Brandman, Brandy Rama. Erha ni gho a, ọ ma ya, ọ ma gua gbọn, ọ ma gua gbọn kẹkan. Ghe iwe na gbọn hẹ. Okay. Ehis Henry, erha nọkhua. Wẹ wẹ nukhua, nukhua, nọkhua. O dẹghe ya. Ẹhẹn. Asabota, erha nọkhua. Ọgbe Mafidon, erha nọkhua. Nọkhua. Kua, kua, khua. Ẹhẹn, ghẹ, khua. Ẹhẹn, emwi ne u gbẹn ni KW, ma gbẹn Igbo, ọ gbẹn KW. Ọ ma na do KHUU, ẹhẹn, nọkhua. Ẹhẹn, Lady E, erha nọkhua, ẹhẹn, wẹ o, u na ye ọkpa bako. Ẹhẹn, erha nọkhua. Osaga, erha nọkhua, ọgbe Brandy Rama, baba nọkhua, ẹmwata nọ. E baba nọkhua nọ o, ẹmwata ni wa vbe khin o. Friday Ọmọragbọn, erha nọkhua, ẹhẹn, uba ku kherhe, ghẹ khua, khi, khi, KH, KH, khua, ẹhẹn, ẹ khua o. Ii, iran na o, a ma lọghe uwa yeye. Obobọ, oko, a sobọ ye egbe, a sobọ ye egbe. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o. Ọna, ifuan ukhiọnmwẹ tuẹn ya rhie yọ. Ọmwa ne ọ ma rherhe gbọn vbe ma gberra ẹre. Ọ tama o. Iye ne ọ biẹ iye ọmwa, ọnii ọre ihehehehe. Iye ne ọ biẹ iye ọmwa, ọre i wa, wa, wa. Iye ọmwa, ọre iye ọmwa. Iye ne ọ biẹ iye ọmwa vbo? He? Iye ne ọ biẹ iye ọmwa, ọre i wa, wa, wa. Iye ne ọ biẹ iye ọmwa. Uwẹ, nene emwi, nene emwi, nene emwi. Iye ya suẹn. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin gọ. Ọnii ma lọghọ. Ẹvbo ne ọ kẹ vbe a ye ba nọ. Iyi e, ni ọ khin ua iye nọkhua. Aigbe, Wisdom, iye nọkhua gbẹ. Demudia, iye nọkhua gbẹ. Mafidon, iye nọkhua gbẹ. Nabulele, iye nọkhua. Nabulele ghẹ khua. Khi, khi, khi. Ẹ ki o, khi. KH. Iye nọkhua. Okay. Vbiasogie, iye nọkhua gbẹ. Brandy Rama, iye nọkhua gbẹ. His, iye nọkhua gbẹ. Lady E, iye nọkhua gbẹ. Michael Saga, iye nọkhua gbẹ. Akpobọ ne iran hia o. Ya ma sobọ egbe. O ya ma o. Ọ vbe dee o. Ya dia aghọmwa ne ọ gha rẹn ọna o. Ya dia aghọmwa ne ọ gha rẹn ọna. Giẹgiẹ, karọmwu. Erha ne ọ biẹ, erha ọmwa nọkhua, ọrọre erha wa, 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 wa. Erha ne ọ biẹ, erha ọmwa nọkhua, ọrọre erha, erha ọmwa, erha ne ọ biẹ erha ọmwa, kha na, erha ne ọ biẹ erha ọmwa nọkhua. Ehe. Ẹre ne ọ biẹ erha ọmwa o. Ẹre ne ọ biẹ ọmwa, ẹre ne ọ biẹ erha ọmwa. Erha ne ọ biẹ erha ọmwa nọkhua. Ehe. Erha ne ọ biẹ erha ọmwa nọkhua. Ọrọre erha wa, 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 wa. Erha uwẹ nọkhua. Erha ne ọ biẹ ọnii vbo? He! Ẹdo wa bu rre o, wa bu rre. Erha nọkhua. Erha ne ọ biẹ erha nọkhua vbo? Wa bu rre o, ya dia aghọmwa ne ọ gha rẹn ọna o. Ya dia aghọmwa ne ọ gha rẹn ọna. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi, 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 gọ. Ta ovbu. Erha odede, erha odede, erha odede. Ọ erha ne ọ biẹ erha ọmwa nọkhua, erha odede. Okay, a gie yọ na o, a gie yọ, ma do gie emwa na. Ẹhẹn, a gie, ẹ mwa gie, emwi ne a ta, a gie yi. Wẹ vbe gie yọ, a vbe gie emwi ne uwẹ gbẹn, wẹ vbe gie yọ. Ma, ẹhẹn, a gu yọ o. A i gbe. Uyigue, erha odede, ọ gba o! Idomudia, erha odede, erha ne odede, okay, erha odede, ọ gba e. Brad Rama, ọ wẹ great grandfather. Ọ gba o, great grandfather, u ta rẹ. Ẹ ma fi nọ. Erha ọmwa nọkhua. Oh, wa miẹn ne I ma fi do ya ta, ọwọ ni erha ọmwa nọkhua. Ọ mwẹ ne na tie ẹre, erha ọmwa nọkhua, nọ sokpan ọ mwẹ ne na tie ẹre, ọni ọre, ghẹ o, erha odede. Okay. Lady E, erha odede, ẹ nọ o, Anabulele, erha nọkhua, ẹ o, ẹ vbe miẹn, ọ wẹ erha nọkhua. Ọ mwẹ ne na tie ẹre o, Anabulele, erha odede. Henry Ehis, erha ne odede, ẹ wa nọ o. Erha odede, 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 odede. Obọ! Eko, abi Ẹdo di egbe ko. Ọna ghẹ do, ọna ghẹ do. Ọ vbe do. Ifo ukhiọnmwẹ a rriọ na, ukhiọnmwẹ. Ẹhẹn, ọ ma ghẹ ke da, ọ khẹke na wẹ ya wa ọna. Vbe o. Iye ne ọ biẹ iye ọmwa nọkhua, ọre iye hohohoho. Iye ne ọ biẹ iye ọmwa nọkhua, iye ọmwa nọkhua, iye ọmwa nọkhua, iye ne ọ i biẹ ọnii, ba i tie, ọnii ọre iye hohohoho. Eh? Iye ne ọ bi iye ọmwa nọkhua, vbe ọ i khin? Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, gone. It's gone o. Tan mo. Iye odede. Ma ka vbe tọ ghe erha ban. Ẹ dọ iye vbe ye. Ẹhẹn, iye odede. Ma vbe tọ okpia na vbe tọ okhuo. Da vbe ikhuo, iran ko dan vbe ima, iran do wẹ ima ba miẹn ne ọ ghi ye, iye ne ọ rrọọ, eba na ye bu ladian. Iye odede, ẹhẹn, a ni khin o, a rre evbare. Solomon Demudia, iye odede, erriọ na ugbẹe, Uyigue, iye odede ugbẹe. Mavidọn, iye odede ugbẹe. Inabule, iye odede ugbẹe. Viasogie, iye odede ugbẹe. Ẹhẹn, Henry Hill, iye odede ugbẹe. Lady E, iye odede ugbẹe. Osaga, iye odede ugbẹe. Ẹhẹn, iye Sayamẹ Ẹsewi ọbokhian o. Wa wẹ ọbokhian o, Ẹsewi. A vbiẹ ma he ta sin. Eye, uye ne, uya nẹ a. Iye odede. Ọkpobọ ne ẹvbo hia, iye hia wa gbẹ. Ẹhẹn. Owo, ẹhẹn. Iye odede. Friday Ọmọragbọn, idẹghẹ o. Ugbẹe, ugbẹe. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna. Eo! Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna o, he, ma ka ta ne ekpia. Ne ekpia. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna. Ghẹ o. Ibiẹka ni rre ẹvbo, ọre wa, wa, wa. Ibiẹka ni rre ẹvbo, ọre wa, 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 wa tian. Ibiẹka ya fẹ ni rre ẹvbo, ọ mwẹ ne na tian. He! Ọ mwẹ ne na tian o, ibiẹka ni rre ẹvbo. Ibiẹka ya ne wa rre primary school ni. Ọ mwẹ ne na tian, wa tian. Ehe. Ibiẹka ni rre ẹvbo. Avbe toddlers. Wa tian vbe Ẹdo. He! Going ọkhian. Going ọkhian. Ehe. Going ọkhian. Owo. Going enẹ. Going enẹ, enẹ. Going, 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 go, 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 oh, oh, go, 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 oh, going, go. Ta omo o. Emwi rhọba ẹvbo. Emwi rhọba ẹvbo. Emwi ini, R Ọ B A Ẹ V O. Emwi rhọba ẹvbo. Emwi ni rhọba ẹvbo. Ẹvbo ọba. Emwi ne ọ rre owẹ re. Ibiẹka ni ya fẹ. Ọ ku ẹgbọ rre emwi ne ọ rhọba ẹvbo. Ei, emwi rhọba ẹvbo. Aigbe. Aigbe, ẹta ne ekpia wa ma yere. Lady E, egbe ma ẹ o. Brother Rama, ovbi ẹvbo ẹ o. Henry Ehis, Ivbiorre ẹ o. Nabulele, Ihọnre ẹ o. Sewi, iye odede wẹ dẹgbe dugbe hẹn. Brother Rama, ivbi esuku. Ivbi esuku, ọ ta nọ, ivbi esuku ya gele ghi. Ah! No, you know, I've never heard this one before. Erriọ wa nọ, emwi rhọba ẹvbo, emwi ni rhọba ẹvbo, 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 ọghe ọba nọ. Ah, erriọ nọ, ima ma nẹ do. Ẹhẹn, emwi nọ i rrọọ, ya bun, biẹka. Emwi rhọba ẹvbo. Ọkpobọ nẹ do. Ah, oyama, oyama. Ma gha do ta ẹvbo ye Ẹdo vbe, da do ukpo, ne da do khin vbe Ẹdo, Ẹdo cast. Ẹhẹn, emwi rhọba ẹvbo ya suẹn. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ya dia gọmwa nọ na. Ọvbokhan okpia ne ọ rre ẹvbo, a tie ẹre ọvbokhan okpia. Ọvbokhan okpia. Ẹ i vbe rhọba ẹvbo. Ẹwaẹn gberra ni, odukhun. Ọvbokhan okpia ne ọ rre ẹvbo. Ọvbokhan okpia ne ọ rre ẹvbo. A tie ẹre I, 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 I. Ọvbokhan okpia ne ọ rre ẹvbo, a tie ẹre going one, going eva, going eha, going enẹ, going, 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 gone. Hey. Igbama. Ọvbokhan okpia ne ọ rre ẹvbo, Igbama. Ẹhẹn, ẹ i re ọvbokhan, ẹ i re ọmọmọ, Igbama ghi nọ. A i gbe ẹre, a i gbe ẹre. Uyẹkpẹ. Okay. Uyẹkpẹ, Igbama, gbe. So, mẹ do Igbama, gbe. Heels, Igbama, gbe. Lady E, Igbama, E, Igbama, ẹhẹn, gbe. Okay. Ọviasogie, Igbama, gbe. Wisdom, Igbama, gbe. Dablele, Igbama, gbe. Ihọnre, ọni ma de fiọ. Ihọnre, ẹ ghi kpiakpa ihọnre. Osagha, Igbama, igbi, gbi, gbi. GB, igbi, Igbama. Ọkpobọ de gbe uwa. Igbama. This secondary school ni Igbama. All those boys in secondary school, Igbama ya. So, ehe. Atọ okpia nẹ, ẹ ta vbe tọ okhuo. Ẹhẹn, gie ma wa nẹ o. Gie ma wa nẹ o. I ta ma uwa nẹ o. Ọvbokhan okhuo, ọvbokhan okhuo, ne ọ hu ewẹn, ne ọ hu ewẹn nẹ, ọre hu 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 ha. Ọvbokhan okhuo ne ọ hu ewẹn nẹ, ọre hu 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 ha. Ọ khẹke na gbẹn hia wa vbe ọ na, iya, ọni wẹ mu ẹghẹ iya. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going, going, gone. Ọmwa ne ọ ma rẹn na, uvbi i, uvbi. Uvbi i, uvbi. Ọvbokhan okhuo ne ọ hu ewẹn nẹ, ọni uvbi. Ẹhẹn. Uvbi, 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 uvbi. A i gbe ẹre. Iran ya wa gbe o. Iran ya wa gbe o. Idemudia uvbi gbe ẹre. Iyẹkpọmọ uvbi gbe ẹre. Ọviasogie gbe ẹre. Nabulele gbe ẹre. Wisdom gbe ẹre. Nosa gbe ẹre. Iye, Henry Hughes gbe ẹre, Lady Hughes gbe ẹre, Mafidon gbe ẹre, Brother Rama gbe ẹre. Ẹse wi, Igbama na ka gbẹn fian, okay, ẹ wẹ iye na. Nabulele uvbi gbe ẹre, Osagha uvbi gbe ẹre, Nosa uvbi mwẹ ọse, gbe ẹre, uvbi. Ọni rhiẹnrhiẹn gbe o. A rhiẹnrhiẹn sẹ vberriọ wẹẹ, a vbe tie ovbi ọba ne okhuo uvbi. It's a title. Ovbi ọba ne okhuo ya fẹ uvbi a tie iran. Ẹhẹn, ẹ nọ, ẹ da wẹ wẹn de kẹkan ẹ o. Ovbi ọba ne okhuo, ọ khian ne ọ wan uvbi a tie ẹre o. Ọkpobọ nẹ do. Ọkpobọ ne iran hia, iran hia wa gbe. Hey, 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 hey. Asobọ igbe. Oya ma. Oya ma. Ọde o. Ọde o. Ọna ọghe ẹvbo hia nọ. Kegbe Igbama vbe uvbi ni rre ẹvbo gha die otọ ọre. Kegbe Igbama kevbe uvbi ni rre ẹvbo gha die otọ ọre. A te Igbama nẹ o, a vbe te uvbi nẹ. Ẹhẹn. Kegbe Igbama vbe uvbi gha die otọ. Gha die otọ. Yọ ni kha wẹ ibiẹka ibiẹka na gha die otọ. Evba i tian, iran hia. Ke ikpia ke ikhuo. Kegbe Igbama kevbe egbe uvbi gha die otọ. Vbe ẹvbo, vbe ẹvbo, vbe a tie ẹre, vbe a tie iran. Te egbe igbama, ke egbe uvbi gha die otọ vbe ẹvbo, vbe a i tie iran, vbe a si iran koko. He! He o, he o, kevbe a gha die otọ, ọre wa, wa, wa. Ọre wa, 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 wa. Goi, ọ khian o. Goi, ọ khian o. Goi, ọ khian o. Goi, ọ khian o. Goi, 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 ho, goi, ho, goi, ho, goi, gone. Ihọnre, ihọnre, ihin ọnii, ri e, ihọnre. Ọna emọ ni họn, ni e họn dee, ni e dia agbọn, ihọnre iran họn dee, iran zọ dee, iran wan dee vbe agbọn, ihọnre, a i gbe ẹre, a i gbe ẹre. So, but de mudia ihọnre o gbe ẹre, Osa ya mwẹ ẹse wi, ovbi, ovbi. Rita Enabulele, ihọnre o gbe ẹre. Lady E, ibiẹka, ibiẹka. His, ibiẹka, ibiẹka. Brandy Rama, ibiẹleka. Osaga, ihọnre, ihọnre nọ o. Ihọnre, iran ha gbe. Ma miẹn, do wa miẹn, collective adjective. Ihọnre. Ihọnre. Ọkpobọ ne iran ha nọ gbe o. Ẹdo. La sobọ ye gbe. Ọnọna ne ọ dee na, eva, ẹ i nọ. Eni eva, ẹ do tie egbe ọmwa vberriọ. Eva. Dadi aghọ ọmwa ne ọ gbe eva. Di ma vbe rẹn eva ugbẹn ọkpa vbọ. Ẹgiẹgiẹ. Okpia ne ọ wegbe ọre wa, wa, wa. Okpia ne ọ wo obọ ọre a, wa, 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 wa. Okpia ne ọ wegbe ọre a, gha, gha. Okpia ne ọ vbe wo obọ ọre gha, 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 gha. He! Okpia ne ọ wegbe ọre a, a, a. Okpia ne ọ wo obọ ọre a, a, a. Okpia ne ọ wegbe, ọ mu ẹwẹ dadẹ. Ọ diọn a, okpia ne ọ vbe wo obọ, ọ wo obọ, ọ wa ru emwi, a i vbe da nẹ, ọre a. Ọ wegbe, aya, ọ wegbe, iya ma. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi, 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 gone. Tama okpia ne ọ wegbe, ọ mu ẹwẹ dadẹ, ẹ do tie agikpa. Agikpa, ẹ i re ẹvbo khan. Agikpa ghi nọ. Okpia ne ọ wo obọ, ne a i vbe da na wẹ, ọ wa gua ru emwi, ọmwa si wa nọ, ọmwa nọ ni adazẹ, adazẹ. Ẹhẹn, adazẹ. Ẹ nọ, adazẹ. Okay. A i gbe ẹre. Brandy Rama, ọ wẹ agabagebe. Agabagebe, agabagebe, ọmwa ne ọ gbe ye ogbere. Ọ na agabagebe. Ẹhẹn, ọ ta wẹ na, ta wẹ na. A rẹn kere mudia ye vbọ. Ọ na agabagebe. Lady E, olẹtin, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹhẹn. Henry Ehis, Akpasubi. Iye, Henry Ehis. Wẹ na miẹn Akpasubi. Iye, Akpasubi. Edọmwa nẹ dẹ gha nọ vbe ẹvbo ima. Vbe ẹvbo uwu isi. Akpasubi. Iye, ewẹ na nọ. Mẹ ghe na miẹn, ovbi ẹvbo uwu wẹ khian. Oko. Okay, Idemudia. Ugban, ugban, ẹ o, I ma họn ni da. Ugban, okay. Ọmọ ne ọ wo obọ ni agikpa. Ne ọ wegbe, a rhie a ghe kpa, ne ọ wu obọ ni, adazẹ, adazẹ, ọmwẹ ne ọ khian vbe ẹvbo. A ma miẹn ne ọ gbe o, ọkpobọ nẹ do, oyama, oyama yeye. Okay, a khian o, a khian o, ọna i lọghọ, ọna i lọghọ. Ẹ lọghọ o. Okpia. I ka ba na wẹ ye vbe yan ọkpa de fua. Epẹn ni mwẹ igho. Do. Okpia ne ọ sẹ ne ọ rhie okhuo, ọre okpia ne ọ sẹ ne ọ rhie okhuo, a gie ikpa, ọ sẹ ne ọ rhie okhuo, ọre, he? Ọre, o, wa, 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 wa. Okpia ne ọ wẹgbẹ ma, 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 ọ sẹ ne ọ rhie okhuo, ọnii do tie, o, wa, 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 wa. Oko, wa giẹgiẹ o, wa giẹgiẹ o, wa giẹgiẹ o, wa giẹgiẹ o. Okpia ne ọ sẹ ne ọ rhie okhuo. Ẹ ya wẹ iye, o. Okpia ne ọ sẹ ne ọ rhie okhuo, ẹ, o. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi goi isẹn, goi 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 gọn. Okpia ọba, okpia ọba na, ọ sẹ ne ọ rhie okhuo. Okpia ọba, okpia ọbi a. Oh, a i gbe. Idemudia, okpia ọba, ugbẹre. Brẹdilama, okpia ọba, ugbẹre. Asamota, okpia, okpia de nọ ghi vbọ, okpia ọba nọ o. Wisdom, Uyigue, okpia ọba, ugbẹre. Mọfidọn, okpia ọba, ugbẹre. Uwimọse, okpia ọba, ugbẹre. Demudia, adesusu. Adesusu. Adesusu, ọnii rascal. Rascal. Adesusu. Henry Ehi, okpia ọba, ugbẹre. Lady E, okpia ọba, ugbẹre. Michael Osaga, okpia ọba, ugbẹre. Nabulele, ọdafẹ, ẹ o. Ọviẹsogie, okpia ọba, ugbẹre. Ẹ ya wa gbe. Okpia ọba. Bọbọ, bọbọ de, okpia ọba de ya ya o. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọnana, ifuẹn, ifuẹn anini, ifuẹn anini ma rrie yọ. Ifuẹn anini. Ma rẹn dẹdẹ ifuẹn ukhiọn mwẹ yọ yeye. Rhunmwuda kẹkẹ na wẹ ya wa ọdọ. Ẹ o. Okhuo ne ọ sẹ ne ọ rọnmwẹ okpia, ọre o. Okhuo ne ọ sẹ ne ọ rọnmwẹ okpia, ọre o. Okhuo ne ọ sẹ ne ọ rọnmwẹ okpia, ọre o. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi goi gọn. Okhuo ọba. Okhuo ne ọ sẹ ne ọ rọnmwẹ okpia, ọnii okhuo ọba. Ọ ye vbe rọnmwẹ okpia nẹ, ọ ye vbe a okhuo ọba. Ẹhẹn, ọnii emwa ẹghi ọvbokhan vbe okhuo. Ẹhẹn. Okay. Mẹ na miẹn okpia ọba, I gha miẹn okhuo ọba. Ehis, okhuo ọba, ugbẹre. Solomon Demudia, ovbi Aleke. Ẹhẹn. Ovbi Aleke. Ovbi Aleke ya sẹ ne ọ rọnmwẹ ọdọ ne ọ rọnmwẹ okpia, ẹ o. Ovbi Aleke sẹtin ọ wanrre nẹ, ọ mwẹ ewẹn vbe udu. Ẹhẹn, sokpan ọ ma he mwẹ ọdọ. Ẹhẹn, sokpan ẹ ya sẹ ne ọ rọnmwẹ ọdọ. Ọ ye vbe gbe o, ẹ odọ ni ọ ta ghe. Okay, ovbi Aleke. Brẹdilama, okhuo ọba, ugbẹre. Uyigue okhuo ọba ugbẹe, Ẹsẹmọta okhuo ọba ugbẹe, Imaviro ovbi Aleke, ẹ i nọ, but ẹ dọ ma ta ẹre. Okay, Lady E okhuo ọba ugbẹe, Uwimọse okhuo ọba ugbẹe, Usaga okhuo ọba ugbẹe. Sewi, okhuo ọba ugbẹe o, okhuo ọba nọ o. Okhuo ọba, ovbi Aleke, ọsẹ ne ọ mwẹ ọdọ o, sokpan ovbi Aleke so ma, iran ma rẹn mwẹ ọdọ. Ọ ya ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ, a vbe miẹn ovbi Aleke ra. U kakabọ uyo, ne u miẹn eke na gbọ na o. U kakabọ uyo, ne u miẹn eke na gbẹ ghẹ o. Okpia ne ọ rhie okhuo ye owa, okhuo tie ẹre hohohoho. Okpia ne ọ rhie okhuo ye owa, ẹre okhuo tie ẹre ọ wa wa wa. Vbene okhuo tie ẹre, a gualọ na. Okpia ne ọ rhie okhuo ye owa, ẹre okhuo tie ẹre wa, ọ, oko mwẹ. Ọ tie ẹre ọ, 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 ọ. Okpia ne ọ rhie okhuo ye owa, okhuo ne ọ rhie ye owa, ọnii ọ tie okpia ni, ọ. Gori owo, gori eva, gori eha, gori enẹ, gori, gori, gọ. Tẹ ọmọ o, ọdọ mwẹ, ọ di ọvbi ẹni, ọdọ mwẹ. Eso vbe ta ọdafẹn mwẹ, ẹhẹn, ọdọ mwẹ. A gbe, a gbe. Solomon Demudia, ọdọ, ẹhẹn, okay, ọdọ nọ, sokpan ọdọ mwẹ, ọ tẹ ghi gbe. Kiti Oviasogie, ọdọ mwẹ, gbe. Mavido, ọdọ, gbe. His, ọdafẹn, ẹhẹn, gbe ọdafẹn mwẹ, yes, vbe gbe. Demudia, ọdafẹn mwẹ, ẹhẹn, gbe. Brẹd Rama, ọdafẹn mwẹ, erriọ nọ. Uyigue, ọdọ, ọdafẹn, ọdọ, ọdafẹn, okay, gbe. Lady E, ọdọ mwẹ, erriọ wa nọ o, ọdọ mwẹ, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. O, Enabulele, ọdọ mwẹ, ọdọ mẹ o, ọdọ mwẹ, ghẹ, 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 ọdọ mwẹ, mwẹ, ẹni. Ẹhẹn, Ogunmwọse, ọdọ mwẹ, erriọ nọ. Ẹhẹn, Osaga, ọdafẹn mwẹ, erriọ nọ. Ẹsewi, ọdọ mwẹ, erriọ nọ. Ọdọ mwẹ, okhuo, ọ khian tian ọdafẹn ọnrẹn, ọ wẹ ọdọ mwẹ ne uwa. Ọdọ mwẹ ne uwa. Vbe a ya kha? Ọdafẹn mwẹ, ọdọ mwẹ ne uwa. My husband, the wealthy one, the rich one, the wealthy one. Ọdọ mwẹ ne uwa. Akpobọ ne iran o. Ah, ikhuo ma, ikhuo ni rre emwa, ọ ni bọda do. Ikhuo ni rre emwa, erriọ uwa khian gha tie ọdafẹn uwa o, ọdọ mwẹ ne uwa. Ẹhẹn. Woo! Ọna ghi the last one, this the last. Ẹ o khian tu. Ehe. Eo. Eo. Ọna. A i ta gie egbe ọmwa. A i ta gie egbe ọmwa. Ọmwẹ ni na wa tie ẹre. Ghẹ o. Okhuo ne ọ mwẹ ọdọ, ọre ahahaha. Okhuo ne ọ mwẹ ọdọ, ọre ahahaha. A i ta gie egbe ọmwa, enini ọ wa mwẹ enini. Okhuo ne ọ mwẹ ọdọ, wa tie ẹre. Okhuo ne ọ mwẹ ọdọ, ọre wa, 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 wa. A ya suẹn. Ọna Ẹdo ne uwẹ do. Woo! Ẹgiẹgiẹ o. Okhuo ne ọ mwẹ ọdọ o, ọre a, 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 ọre a, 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 o, ọre a, a, o. Okhuo ne ọ mwẹ ọdọ o, ọre a, gori owo, gori eva, gori eha, gori enẹ, gori isẹn, gori, gori, gori ehan, gori, gori. This is the last. Gori, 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 gone. Okhuo ne ọ mwẹ ọdọ, a tie ẹre amwẹ. Amwẹ. Amwẹ, ẹ do tie ẹre o. Amwẹ. Mrs. Mrs. ọre amwẹ. Mrs. Edosa. Amwẹ Edosa. Họna. Ẹhẹn, Mrs. Jackson. Amwẹ Jackson. Umiọra. Ẹhẹn. Wa ya tie okhuo ne ọ mwẹ ọdọ, ọtuẹn. Okhuo ne ọvbokhan tuẹn. Ọnii ọre amwẹ ọmọ. Amwẹ ọmọ, a tie ẹre. Wa wa mwẹ ọmọ, ọnii ma okhuo ni, ọvbokhan tuẹn nọ. Ẹhẹn. Amwẹ ọmọ. Amwẹ ọmọ. Ẹsewi, Ọgiẹkua, ẹmwata, Andrea Mato, Andrea Mato, ọ ma rre ẹna o. Andrea Mato, amwẹ ọmọ, a ya rhie ọghọ ni ikhuo. A i gbe ẹre, a i gbe ẹre. Uyigue amwẹ, ugbẹe, u ma gba gbọn, ugbẹe. Erriọ His amwẹ, ugbẹe. Nabulele amwẹ, ugbẹe. Brandy Rama amwẹ, ugbẹe. Nosa amwẹ, ugbẹe. Ẹsewi, married woman. Yọ wa nọ. Married woman wa nọ o. Mafidon amwẹ, ugbẹe. Lady Iya amwẹ, ugbẹe. Wa hia wa gbe. Wa kpobọ ne iran o. Vba ni ma na mu ẹre otọ ọghẹ na. Wa hia wa ru ẹse o. Ọ miẹn ọwọ hẹ. Ẹdo ni rre owa. Ọ ma wọ, ọ wọ ee. Wa kpobọ nẹ do. Ẹvbo eso, ẹvbo eso, u na nẹ emwi na tie emwi na ma wa ta sin, wa tie ovbi erha, erha nọkhua, iye nọkhua, ọmọ ewo, ọmọ ne uwẹ biẹ, wa na, iran wẹ, iran ma rẹn vbe ẹvbo iran. Ọrọre iran ma rẹn, sokpan Ẹdo, ọ wa sẹ Ẹdo ne uwẹ do. Ọna Ẹdo culture na, ọna Ẹdo cultural values na kha. Ẹhẹn, emwi ne ọ rre uwu Ẹdo ne ọ ma hia fẹ, ọ kpobọ nẹ do ghe. Ẹdo gha ma o, wa wẹ isẹ, isẹ. Enọma Gift, iye ko yọ o, Enọma Gift, ọ bokhian o. Eba ma ke ghẹ wẹ si. Wa hia bokhian o, wa rherhe a rre o, wa rherhe rre na. Ẹhẹn, wa la wa rre rre udu anọdẹ o. Ẹhẹn, ẹna e Friday, akpọnmwẹ Osanobua. Aye, ọghe erha ima ghẹ Osagbọvo Ogbemudia. Aye, ọghe erha ima Osagbọvo Ogbemudia, a ru na. Ẹhẹn, ma i miẹn obọ ya tie na, ẹre na, ma tie udu anọdẹ. Ẹhẹn, aye, ọghe erha ima Osagbọvo Ogbemudia. This is the week we are doing the remembrance of our father, our late governor, Doctor Osagbọvo Ogbemudia, Brigadier Osagbọvo Ogbemudia. We read the poetry, I mean the tribute that I wrote on him. I wrote on a tribute. I also had an almanac of his picture. So I bring it up next week by the grace of God. Today is Friday. Let's go to church on Sunday and worship God. Ẹhẹn. Ọ gia vbe a na erhunmwu nẹ ke ne okuoyo ne okuofo ma gbọn. Let's pray for people who are in war, that God may bring peace upon the earth. Ẹhẹn, here he is. Ko yọ o, ọ vbe khian dọkpa, erriọ nọ, ọ vbe khian udu anọdẹ. Wa ya go osa o, wa gha fẹko o, wa gha fi imoto, wa gha fẹko o. Ẹhẹn, daehọ o. Wa daehọ, wa daehọ. Iran gbẹn ladian vbe ebo ne ọ gba ghe ọgẹvbo ọghe America gbẹn ladian wẹ ne ima ya fẹ, ne ima mu egbe ye otọ o. Wẹ ne ima mu egbe ye otọ, a ma rẹn eke ne eghian la dee. Ẹhẹn, iran sẹtin wa ru emwi eso, emwi eso ni do sisi nọ o, emwi kere ne ọ wa rhia emwi ne ọ bun. A miẹn avbe okun na lo na, ọ wa rhia ẹre, okun iwinna hiehie. Ukpa na na rhu na, iran ya gbe emwi ye eke ne ẹzi ẹre, ukpa ghi rre ẹvbo, ọ ma miẹn. Ẹghẹ ne a miẹn emwi dẹ, ẹghẹ ne a họn gia ladian, rhunmwuda ọnii, a wẹ ne a ya mu egbe ye otọ. Emwi kemwi ne ọ ya mu egbe, ọ wuẹ, u mu egbe. Agban ọghe ọga mẹ, u mu ye otọ. Emwi ekọfi na wọn, u mu ye otọ. Emiliki, ewẹn mila, u dọ ye otọ. Ukhunmwu ne u re, ukhunmwu ne u re, u dọ ye otọ. Vberriọ, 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 u dẹlọ. Ukpọn eso, ukpọn ne ọ gia fi werriẹ. Ẹ vbe ukpọn ne ọ bun o, u vbe kpẹn ye emwi. Vbene kevbe ibata. A rẹn deghẹ emwi kemwi sunu. Emwi ne u ghẹ ni wa ku hia ye uwu imoto, ọ rre uwu imoto wa. Ọ rre uwu okotọ wẹ evba ni, u dẹghẹ ya. Ẹhẹn. Emwi ya sunu, vbe ke uwẹ ke emọ ka mwẹ wa i la okotọ ni. Eke na i wẹ na gha rrie vbọ, a gha khian. Ẹhẹn, ẹ i de emwi sunu, wẹ ke do gha gualọ iye, I ma rhie ẹhiẹn, I ma sa mẹ, I ma rhie umwẹ, ẹo. Emwi ne u rẹn ghẹ, ẹmwẹ ma miẹn, ẹmwẹ ma miẹn, uwẹ ke u ma hanọ, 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 u gba ye emwi u ya mu ye uwu imoto wẹ. Ẹ khua, ọ rre uwu imoto wẹ evba. A ghẹ miẹn emwi ukpai. Iran wẹ na la rrie ẹvbo ne ọ kẹ ẹvbo dọ o, ẹkẹ ke uwẹ ke mọ. A la imoto. A rrie ẹvbo na khare na gha rrie. Ẹhẹn, u gia rre uwu imoto wẹ. De a na miẹn ghe emwi ya fẹ vbe fo, okuo fo, lọghọmwa i rre agbọn, ọ furre rre agbọn, a ma i wẹ na yi, a ma vbe lu ẹre. Ọ vbe ma, ọ rre uwu imoto wa ni. Ọ ma vbe nọ si, ẹ i hẹ, oghe nọ a. Ẹhẹn, emwi ne iran gbẹn ladian, na tie Homeland Security. Ẹ i ta na o. Ẹhẹn, ẹ i mọ ta rre, iran ta rre, eni wan ni yan vbe ta rre o. Wa mu ẹsẹ o, wa mu ẹsẹ, rhunmwuda ẹmwẹ ọkpa tama ọmwa ne ọ wan. Ẹhẹn, wa ru baba do, wa ru iye do, baba de baba ya fẹ, emwi ya fẹ ma wa gbọn, ẹ ya ma ne ima o. Okhuo ẹ i gbe emwa o, okhuo i rhie ẹvbo mwa o. Ẹhẹn, Osanobua ne ọ rhie ọfurre ne ima ya fẹ, isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete, erriọ gha ma, ọ gha i gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa ku yọ ovbi ẹvbo mwẹ, wa hia ni rre na, wa so, ne Osa gu mwẹ sẹ, ẹmwata, ọ gu gele mwẹ sẹ, ọ bo khian o, Henry Ehis, ko yọ Brady Rama, I ma rẹn ne do wẹ o, Brady Rama. Lady E, I ma rẹn ne do wẹ o, ko yọ, ọ bo khian o, Inoma Gift, ko yọ o, Esewi, ko yọ o, Nabulele, o, ọkpẹ ne u rre sin, ọ bo khian, Lady E, Mafidon, okọ vbe erha mwẹ, ko yọ, Brady Rama, ko yọ, Henry Ehis, ko yọ, Uyigwe, o, Esewi, ko yọ, Ọmọragbọn, ko yọ, ọ bo khian o, Esewi, ẹhẹn, Osagha, ko yọ o, Mike Osagha, ma i ye wẹ o, uwu mwẹ sẹ ko yọ, o, Uyigwe, ko yọ o, ọ bo khian o, o, Imafidon, ọ bo khian, Viasogie, ko yọ, ovbi iye mwẹ, mẹ o, Idemudia, ko vbe erha mwẹ, o, Osagha, o, iran hia o, wa wa bun rre ne ọ yọ Osanobua. A i gbẹn ebe tie ọmwa o, a i mwẹ ẹghẹ a gbẹn ebe tie ọmwa. Ọ gie ima hia wọn ẹvbo otọ. Ẹdẹ Wednesday kevbe ẹdẹ Friday. Ẹdẹ Wednesday ma i vbe hia miẹn egbe ọtẹn Osanobua. Ọ vbe baba do, ọ vbe iye do, ọ vbe emọ do, ọ vbe amwẹ do, ọ vbe ọdọ do. Osanobua wa hia o. Isẹ. Isẹ.